Hanyo hai lam sok piro nong nan blogo tabuk hingke punga jiri jiri seng tini to hangrani din hingga ba ata melo awon suknani reijak do amose seng sata deo no ruimani ta amose mane amsuk supnai borok kobangman bagai borok gosiman ni da tani no mandeo phando hodi hini saini sukang ke borok bo kobangma buini gosijak ni bagai ma angko tam sanai Tuesday o haijiri hini sauta mongolbar ni phungo na phaisiri hingga ba seng tini hangrani dino se phunga jiri jiri tabuk bwchalaioi mane tam sanai awan guri sukjak na hanani thangi tongo ata melo hingga norok nai tongmani blog no tai khe ang mo tabuk se tini sango blog rui tongo do onek busy ni bagai ang hangrani blog mane upload khaijak yangai tongkha hingga ang tabuk samono dubbing khainai ri tongo hingga msi dogan si bondo song sogui mani hingga jaga number nawi se call khai se iko nahari butike thepai ma ko bai o jaga ni mung sei se awan mane awan guri bolo kobangma borok ni bagui naitung mangla khanai se amtike mo bosor burung burung aro supriyo jeng mane sugru hingke tabuk hingke sengsi nok bwskango dogano mani kisa painani haimani hingke tabuk hingke iko nadi awan tabuk se awan khailani jeng awan rok tui phaikha ta nogo hingke sugui agui tubuoi guriya bo suka maisa bo suka hingke iko ang tabuk sapigui tongo awan khainani hinine awan serkang ka leru mamule daktini songui paibo hine awan sakang khainani hine awan sakang khaikha ta hingke ma khaito bazar khaina thangjak hingke ba mamo phaigra situ hinine mui rok paina hini thangjak ta hingke angkha RC ni awan sergra na hinui seri tongkha hingke iko ani awan mane asuk awan rok kobangma khaikha hingke chajakya tabuk rogo to sab chajakya asuk hingke tei awan rok saka hingke gas wngjago hingke iko tabuk hingka oro hingke awan bangui rukjak hingke awan bangui rukjak kaisa jaga awan bangui rugoi kaisa jaga o ang awan seri tongkha ta awan sakang pore hingka iko fulkopi songna hinine fulkopi tomato rok ang wngko rawui tonikha hingke yang gangla bo rawui nai wngko tamsanai som ruui nai ri tonikha khayang na bagui hingke aro ko awan bangai si muni kari paikha hingke iko awan blek bo muni paipaikha hingke tabuk hingke ang baja khlai tongo fulkopi bai songna hinui hingke yang cooker o khe mutton songjak hingke iko ang godok mungsa hingke mutton mungsa punbahan hingke iko fulkopi mungsa songkha hingke naitung tan ran blong no omo tongo gangla bai akran omo to compulsory hangrai goria hingke kha sampai lengta songlia gangla songata iko muna naikha om simno last om simno songbai jana kampai kha tini hingke gangla songata tamni ga yang town dongo ga elengta rok bojagan kan tubu bojagan saini amla nga bisas kare hingke gangla songkata jaga hamya rong ni ngedo bai ni jara hingke kamu muna naikha mo mon khaino kampai kha tabuk hingke sari go seng chabai nongbai agobai sari go kisa nongkholaina hinui nongkholaikha expo thangnani hinui hingke iko sokpaikha seng expo seng berelaigena kisa hani phailaimani sari go nongyang tima khaya poeng tislang gana hingke tabuk kisa guri laigena tabuk hablai tonglaio iko omono omota tai tamsa expo iko clip rok dam expensive jotono expensive 200 150 ni tola manikrui hingke yango iko ango bo haino songui naimani ta o sidigul ni hai o churi gongsa songnai mani amo 400 sawana sukang amsake dam khaibe haino mani paini bango hine hingke seng haino nailai tonglaikha kisa guri laiye hingke jaga ma kaisa ungko bokhorok berjaknai hair band kaisa nainani hinui samani uskango bo seng phaipra phang nuglangmani ta hingke tabuk seng abo nainani thang tongo iko gauro nai tonglaimani hingke bo je bini yago tuijak omono nakha abo 100 gana bo hingke angkha yango nai tongmani ta angka haino lip gloss rok haino nakha ta cute ungtong hingke ba amorok namani hingke amoni pore hingke iko sengo jaga fruit chat chanani hinui phaikha fruit hingke ang markhani thokjago ani fruit favorite hingke watermelon ang watermelon hingke markhani thokjago hingke ang oro watermelon tong hinui chai tongo pia but ang joto fruit no thokjago komla bai apple no bade ang thokjago hingke tabuk chai tongmani ta iko jaga
hingke ang sawini kisa putu budi hinini saidong bono ang mane video ro buano khaidong ta kisa ang khaito amti rogo thanga ang town rogo thangka ba mall mani rogo paini thanga ang aporte blog khaini nang tei ingko gri ang mani markhen nai nya pran pura concentration jotun mani nai ma jaga mong ang blog je khaje bo mangsi ano bisi ba video khlaijau Gyamni pore hengke seng tabuk koro corn mane butta kotam sanai mogodam sokjak sanan hinne sengoro sanan ni hai order di paikha ge ko ang nasingi tong nasingi blog khaitung man ta gisa video khaitung mata ko mane munya ko honai ngai tabuk khai ko sengno sogui nai tam sanai lebu sakao rugui nai bigla mondok rugui nai ruta Gyam sa ano ka kerak man jagang jasi malia engko tam sane bua sai dong mekani sai nai khang to phono ga kerak ga bisima war ya deba gyam bagang jasi malia sai ni suka nge sengoro ma be kin chala dongo nge sabai nai ko khwek ngwe khayang yang ote se explore khanya ne thangnai piu ka te sa nai lagi na ne ke nai akoi tabok ngai ko seng nong kholai dong lai kha aro tai tam ba ko nai jan ke da omuno ma haita tom ke berai tongoi na ni jaga Mane kaisa berai thangai nai manu yamte haing to ta expo hangke angkai amte mamang kisa beranya thango hangke hanke sawo ke mani ko ekta han chikon mikon payo amte kamang taklai GCR ro 25 bo ang expo ongmani kom si kom 6-7 bar chuk thangja kana tawno thanga kan habu anga jago nge tabo ngai sing seribo mani kisa nanya ni phaimani abse ko da family store ta o jago seribo tam jani agine hai mane collection ro kaham chikri khairi ro kaham kare hingam